Ita, tanaitid kun ti tawid yung agkabsat. Da kayong ti makamaw. Ay wanan yo. Tapno sana basta mapukaw ka da kayo. Tatang, rumbeng kuma, analawlawa ti para kanyak, tasyak ti inauna. Ay na, Daril anak ko. Agpada analawa ti dagayong agkabsat. Ken maysa, agpada kayo lang anak ko. Isong agpada nga road, ti sukat, tinaitid ka na kayo. Nabingay iti husto. Malaksid laeng to'y nagtakderan ti family house tayo. Gaputada kami pa'y matkininanang yo. Ngam aggudwa kayong tumat laeng iti dayto, yinto nawan kami iti inayo. Ala, uray paggudwan tapay lang ti daga para kanyak, manong. Rumbeng lang akas na. Uray basit lang ti dagam, gaputasaan mo matlang nga mo ti agtalon. Ay sana mabalin ti kasta, Daril anak. Maditi kasta. Di ka agbalin ama naging bubukod. Basta, rumbeng analawlawa kanyak, tasyak nga ro ti inauna. Saan ka kumamata kasta iti kabsat mo, anak ko? Rumbeng agkinawatan kayo. Gaputa dudwa kayo lakit nga road. Pangasim, manong. Di mo kumanrang-rangan dagiti dadakkel ta. Maipapan iti na ito'y abanag. Sip-sip ka matan niya. Oy, husto daytan. Nabingayen ti dagayo. Iswarumbeng nga kinawatan kayo, Alex, Darrell. Anya, kasta ti imbagbaga ti kabsat mo, punam lakay. Dahil tatipod no bagat. Ngambaybay aklatan ni Manong Darrell. Tatalaga akas jay ti ugali na. Ngam kanayon ko mga gananat kayo, tatang. Amangan kit dimot no anya ti mapanunot ng aramidan kada kayo. Saan mat siguro, anak? Pudno ang maliti ugali na. Ngam saan namat siguro ang maaramid ti mangdangran kanyak. Basta, tatang. Kanayon latangagan anat kayo. Saan mi akayat kaninana nga dadakas na mapasama kada kayo? Husto ti anak talakay. Agan-anad ka ang kanayon. Gapot na amangan no adakit di matdakas ang mapanunot ti kabsat mong aramidan kan ka. Gapo iti tawid jo adaga. Di ka egdanag bagat. Alma, anak. Kanayon nga gan-anadak para kada kayo. Apay ngay. Inturong ni Manong Darrell ti danom dito'y kapagayak. Sapay dandanin maapit dagitoy. Uy, Apay akas ta ti panang kitam kanyak, sika, Alex. Manong. Apay mo nga inturong mo ti danom dito'y kapagayak. Dandanin maapit dagitoy. Sigurado ang madadaal no masubraan ti danom na. Awan bibiyang mo iti kayat ko nga aramiden. Ala, panawan nak dito ita, amang anuan niya pa iti maaramid ko kan ka. Pangasim, Manong. Diyak kaya tiriri. Ket, anya nga ro ti kayat mo ita? Kayat mo ka di nga ikali ka asibibiyag dito italtalonam, ha? Ala. Sapay ko mga rod, Manong. Tanaragsak ka. Iti kasto yung aramidam. Ala, agtugaw kayo nga agkabsat. Kaya't da kayo ang makasarita kininanang yo. Ket sapay la kumata dumngeg kayo. Nang runakin ka, Darrell. Ala, ibagayong ti kayat yung ibaga nanang. Tatang, tanay, adupay ti rumbang aramidag iti taltalon. Manong Darrell. Saan kumamot akas tati panagsasaom? Irespetom kumamot datatang kananang. Talaga asip-sip ka matan niya. Pangaasiyo ko maanak ko. Saan ko maatitawid yu adagati po unti pag-aapaan nyo? Risoten nyo ko maday to'y asusik iyo. Pangaasiyo ko ma. Adula amin dagitang ibagbagayo. Ti kunayo kid day. Adayo ang napatpatag day tanga Alex ngam iti siyak nga inauna nga anak yo. Hindi takay man lagay. Awan sirbi day to'y asaritaan. Huh? Baybayan yun kabsat ko. Tatang, nanang. Talaga bastos na kabsat mo, Alex. Awan pa'y serbina nga iso ti inauna. Saan mo atultuladen ti kapsat mo anak ko? Kat kanayon ko mga gananat kakankwana. Taamangan no addama di apanunot na kontrakan ka. Unanang. Atuyan ti kapiyo tatang.
Adda ngamin aramidan ni nanang, iso asya kung tinang timpla kan nang yug. Agyaman anak. Ay na, talagaan na singpet kan nagagat ka, anak. Tatang, malagip ko ni Uncle Daryl. Apay nga takas dyan ti ugali na. Nagalas. Din to ta nagsaya at mati ugali da kasinsin mara kan Auntie Maymay. Huwag nga rod, anak. Ngamdya ka man mo. No apa ang nagbalin akas dyan ti galad ti kabsat ko. Nang rungi, idinaitad kada kami ti tawid may andaga. Dahita lang at akirason? Diyak ka mo, anak. Ngambaybayan tayo latan ni uncle mo. Patsyak, agbalik tumatlaang. Sabay la kumata mapasamak to dayta, tatang. Nagmayat akit kita ang dagiti mulak apagay ita. Nagpipintas ti rubuat da. Sapay la kuma. Taado ti maapit mi ita. Adda ka gayam dito'y kapagayam. Sika, sip-sip. Adda ka gayam, Manong Daryl. Naimbag abigat mo. Nasaya akmat. Gapo tayo may naksinarungkaran dito'y talon ko. Sa anak nga imay dito'y tapno sa rungkaran ka. Sip-sip. Manong, anya ka di mananday ta nga ibagbagam. Talaga mo't asip-sip ka niya. Agasam day tangay. Sika ti ayunan dagiti dadakkel ta. Di ka kumamot ag sao iti kasta, Manong. Awan amok abasol ko kan ka. Kan mabaling ka di. Ornuson ta ko man ti di ta pagkinkinawatan. San akayat datatan kenanan nga agririta. Manong, agkapyata ko man. Saan to ang mapasamak day ta, Alex? Kagurgura ka. No apay ngamin asikati nagbalin na kabsat ko. Manong, apay ka di akagurguran na ka. Pangasim, agkapyata ko man. Ipatpatag ka akapsat ko. Adulamin nga, mom. Itanam kan tupay dito, taltalon mo si bibiyag na eh. Masurunak kan ka. Manong, Anya, kasta timbagbaga ni Manong mo kan kalakay? huwan bakit? Ay, nakabutbut ang matan no kasta. Amang ano adamat da ka sa pangpanggapan na kontrakan ka. Jack mo. Noon niya ti pampanunutan ti kabsat ko itang aramidan. Ngam sa anak ang mabutang kankwana. Nupay kasta, agan anad kalat na aka na yun, lakay. Di mi kayat nga dadakas ang mapasamakan kan. Huwan bakit? Agan anadak para kada kayo apamilyak. Agyaman lakay. Jak lang amin maliklikan dagdan agparakan ka. Ala, gusto daytan. Di ka unag pampanunot. Gaputa ang mga numakapadakas itiin inawam. Maturog takit din. Tani, rabiin. Naimbaga bigat yun, nanang, tatang. Kastamat kan ka, anak ko. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka dito'y balay, anak ko. At da ka din na pati gagagaram. Ada, tatang. Anyad ay ta, anak ko. Ala, ibagam laang no anyad ay ta. Umay ko ibaga. Nga umadanin ti panagapit mi kadagiti mulak apagay. Ket, itad kunto ti para kada kayo. Ay, agyaman kami unay, anak ko. Talagang agsupadi kayo iti ugali iti kabsat mo. Adayo, anasaysaya at kang miso. No pa'y kasta. Idaw-dawat ko nga agbaliw tumula ang tikapsat mo, anak ko. Saan mi asarde nga nabagbaga ni Daryl? Nga masapul lat ti panagananad mo akanayon, anak ko. Di tayo ammo no anya ti pampanunutan ti kabsat mo kontrakan ka. Untatang. Ket agyaman na kada kayo. Sige nga rod agpakada akon. Inakbantayan ti kapagayan. Adu ngamin dagiti bilit. Dumagas ka pa'y man dito'y balay, Daryl. Ada napatig nga ibagakan ka. Anya man na yati ibagayo, tatang. Ibagayo, tani. Ada na patag apapanak. Kaya't kalay nga palagipan. Pangaasim ko tadi mo ko magurgurahin ti kabsat mo. Baliwam ko matimadi nga ugalim. Amumay dagiti aramidam kini Alex. Nagipulong gayam kada kayo day tao.
Agsaga na kanyak day jay. Talaga pagpungpungtutan na. Pangaasim ko ma. Sarde nga mo nagurguraan ti kabsat mo. Kan baliwam meten ti madi nga ugalim. Ti kunayo kit de. Talaga napatpatag day jay nga Alex ng itisyak. Kasla didak anak iti kasta nga iparparik nayo kanyak. Manong Daryl, di mo kumamat bastusan ni tatang. Ah. Irespetong kumamat. Ay, pangaasi yo. Di kaya agri kaya nga gabsat. Urnuasan nyo kumatan yaman na pagapapaan nyo. Mapana ko ni Jay Talon, bakit? Masapaak. Gaput ay tangal daw ti panagapit ka dagiti pagay. Sigurado. Addan ijay dagiti tattao a kinasaritak nga agapas. Sige lakay, umay kay tubalunan inton madamdama. Pasensya kanta sa anak ang makatulong ita. Okay lang, bakit? Maawatan ka. Basta nadam tabagim. Tapno na salun at kayong tulat ta, iti agbalin nga anak ta. Wen lakay, ngamni tay kanayon nga ibilbilin ko kan ka, ha? Agan-anad ka. Di tay laang mo ti mabalin ang mapasamak. Nang runakit talaga napudot ti darakan ka di kabsat mo. Un bakit? Hindi kagdanag. At dati apo, akanayon amang tartarabay kanyak. Sige mapanakon. Alex! Nasaya tag may sa kaanadanon ko dito'y talon mo. Manong Daryl. Anyat aramidom dito apay databo ng igam mo. Tapno awanan tisip-sip ka dagiti dadakkel ka. Gudasan kan, ayok ka. Nagdakkel nga ulo ti rimor manipot iti kapagayan. Agturong iti ayan ko. Aglis ka manong. Pumpayag. Naipaglakit din. Punakno ka ni busahan akon. Hindi ka nagbutang manong. Natayin ti ulag amang tukaw kumakan ka. At ito'y tinanong. Uminom ka pa tapno mabangaran ka. Ay. Agyaman na ka. Inispal na kan patay. Nga oray pinagpanggapan ka iti dakas sa ading ko. Rumbang laan tigas diyang inaramid ko manong. Agkapsat ta. Katya kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Gabot ay patpatag ka, manong Daryl. Sige manong. Ta ituloy mi ti aggapas kadagiti kakadwak. Ading ko. Agyaman na ka. Talaga na kasaysaya at kakapsat. Pakawanan na ko ma. Kadagiti madingin pakpakitakan ka. Ragsak kami kininanang yaw, anak ko. Kaputan na saya atin tilinangin yung agkabsat. Wen ngagpaiso anak ko. Nalaos ti kinaragsak mi. Gaputan nagtunos kayo ngagkabsat. Agtintinulong kayo pa yun ijay talon. Una nang, tatang. Jack pulos malipatan ti panangispal ni Alex kanyak kan patay. Pinatay na ti ulag amang tukkaw kumakanyak. Di mon panunutan day ta, manong. Inaramid ko tikas jay. Gapot ay patpatag ka akabsat ko. Tadyak kayat, nga dadakas ang mapasamakan ka. Gapo iti dayta, agrambak tayo. Rambakan tayo, man ti pa nagkapihayon nga kabsat. Wen anak ko. Agrambak tayo. Kas pa nagyaman tayo iti apo. Gapo iti pan nakaurnos tilin ng inyong agkabsat. Agyaman kami, tatang, nanang. Madlawan na ragsak ka, alakay. Talaga naragsakak bakit? Gaputan na saya at matlangan tilinangan ming agkabsat. Nagbaliwon na namin pinsan ti kabsat ko. Kat nasayatan kanyak. Talaga nasaya at Diyos kada tayo, lakay. Maala, ka. Tumulong ta mga sikaso kadagiti may nakipagrambak akakabagyan tayo. Bakit? Asikas tayo ida. Gaputa may damat makipagragrag sa kada tayo ita. Ita,
Nasaya aten ti linangan mi ngagkabsat, Mr. Lonely. Ket namin pinsan meten na nagbaliw ti panakilangan ti kabsat ko kanyak. Ita, nakalpas meten iti panagadal dagiti anak mi. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Alex. Alex, pagayam ko, nasayat met. Gaputa nasapsapa ti panagbaliw ti kabsat mo. Nasayat ka atao. Iso adinangag ti Diyos dagiti kararag mo. Ala, agyaman kami met iti panangibinglay mo, iti daytoy apakasaritaam. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad iti tinagan nga Alex, iti syudad ti Baguio. Tampok diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga itay ikanbiyag ita ket impatulod. Ni pagayam Alex manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, addaanak itinasingpet ken napintas nga asawa. Ngem no apay an naaramid ko tinagbasol ken kuana. Bueno papagayam, hintay dinggen ti pakasaritaan ni Alex. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Bakit? Saan ka kadi magagara na madaan tamaten iti anak? Sa nga pulo at awantan nga agdenden na kasagasawa. Agam maging gaita, kat di tamaten maadaan iti anak. Uray kayat ko lakay. No talagang awan pa'y. Anya nga'y ti maaramidak. Urayin ta No talaga apara ka data. Iparabor ti apo dayta. Di mumot kaya't nagpa-check up. Tabarang maadaan ta kuman. Kasano nga'y no siyak ti adaan problema. Ah, Amangan no isukat nakto. Ah. Iso anasay-saya at nga urayan talangan. Ay, ala, maturog takit din. Tamasapa ak nga aglukat iti istor inton bigat. Kan uray ka, masapa ka mat amapan at trabaho. Kumusta gan, Tistor? Ado ka di matla dagiti gumatgatang? Wala kay, planok nga rod anayunan tilakok. Kayat ko taaglako iti lamas, karne, kanap natang ditasango matlaang ti istor. Ay, mayata bakit? Ala, asikaswam nga rod, no anya tinasken nga asikaswam. Yaramidan kanto iti pagyanan ti daddo maalakom. Pare, nakaturog ang dagiti kakadwata. Ape, adi ka pala maturog. Ay, saan ka makaturog, pare? Ang yaya ti pampanunutem. Ada ka di parikot mo. Awan. Pampanunutok lang ti kasasad mi nga agasawa. Awan mo't problema iti panagden nami. Ang maging kayta, ket awan pa mo't anak mi. Hina, pare. Ubing ka pa ay. Dumtang tulat taday ta. Kasano nga roden, no saan kami amadan iti anak. Ay, agpakonsulta kayo ay iti doktor. Dahil nga ti problema. Sana kayat ni bakit tamabutan ka no. Amangan ka no maamuak nga isuti at deprensya na, ket isukat ko. Iti nga min side mi. Awan puli mi. Weno lahi mi alupas. Idin po ta kada bakit, ket addaan ti na alupas. Kabsat a mismo ti inana. Ket kasanon, no isuti adda deprensya na. Anyat aramidam. Saan kumot nga isukat ni bakit ko ha? Ay ayat at asawa, pare. Oh, lakay. Nasaya at tanasapa ka itaasing mangpat. Maala, sumra ka pa'y, taday bagat. Ano data bakit?
Rugyamon ang aramiden ti pagtagilakwak kadagiti karne. Lamas ken natnateng. Tapno marugyak mo ten ti aglako. Una, saan ka nga ta marigatan? Ada istora bambantayan. Doon nga ado ti gumatang. Amumot a Sabado kan Domingo lang ti kadak dito'y balay. Napanunot kunday talakay. Di ka madanagan. Tanukas pangarigan adun ton ti aggatang. Mga laak to iti kadwak nga agbantay. Mala, sikati makamo bakit? Alang arot tarugya akong nga aramidan ti pagtagilakwan. Adura. Ay nalakay, nakaiayat ti aglako. Napigsa ti talipak nga, ado ti gumatang. Kasanong nga rudan bakit? Pangalam nga iti kadwang maglako ita. Nakasaukon ni nanang ko. Nagpabiro kak ijay bariyumi. Ado ti awan ng trabaho ijay. Ket no makabirok, mangipaw itak to iti pamasahin na. Tapno makabiyahe ad agos. Nasayat no mga laka iti katulungan. Tapno saan ka amarigatan. At damat bakan ti akwarto dita. Isun at ipagyanan na. Siyak ni manang mo Adora. Ken isumat ti asawa. Iso ni manong mo Alex. Dua kami lang dito'y balay. Ngam kanayon asyak lang ti makadwam. Ngamin adda trabaho ni manong mo iti weekdays. Bale Sabado ken Domingo lang ti kaadda na dito'y balay. Ti may bagak, kahit agtinulong kayo kanimanang mo iti trabaho dito'y balay. Kasamutan iti pagtagilakwa na bambantayan na. Ti itali pa kunak manlangin. Awan problema di tama nung. Saan da ka problema? Tanairwama kun iti trabaho. Amo kun ti araramidag. Uray saan da nga ibaon. Amok ti aggaraw. Day taman ti kayat ko. Di ka madanagan. No nagagat ka lakit di, nayunak to ti sweldom. Ad-addan nga gagatak mo kasta, manang. Sige, tulungan ni manang mo nga gidasar tamangan tayon. Iti kasta, makainanakan. Nabigat kanton nga agruging ag trabaho. Tamo ka na bannog ka iti biyahe. Wen, manong. Hello, bakit? Nakawag ka? Apay? Wala kay, ipalagip ko lang ti atendaran ta akasarti kasinsin mo. Ang mga numalipatang, inton Sabado day tiyan, iso nga agawit kan to iti Biyernes. Ay, imbag tayong palagip mo bakit? Ay, nalipatak kat kuman. Amukit amalipatam, iso nga rod ni inawagan ka. Ay, kumusta ka tika doon dita bakit? Nagagat ka di lang? Kan amuna ka di ter aramiden na? Wala kay, amuna. Nagagat, uray saan ko nga ibaon. Iso ti para luto iti kanan mi. Kan para inaw, uray saan ko nga ibaon. Sige la kaya, tani. Adda pa'y gumatang. Bye! Bye, bakit? Lakmay, bumangon kan ata ni Aldawan. Amangan no saan ta maabutan ti kasarti kasinsin mo no agbayag-bayag ka. Madetirik nak bakit? Aglamin na, nasakit ti ulok. Ha? Dapadapan ka man. Ala, nagbara ka mat ngagpaiso. Kasano da ito yan? Uray si kalatan ti mapan. Iba nga malang kaninsan nga guri-gurak. Ken, idanon mo tinabara akablaho ko. Ngam kasanukan ngay lakay. Awan mga sikasukan ka no panawan ka. Sigurado abigat ton no makaawid ha. Adamat ni Maylin. Isun ate agluto iti kanak. Kabalak na iti bakit. Kababayan ka ni insan. No, santa nga umatindara. Ala, si kangarod ti makaamula kay. Mangan ka kan agtumar ka iti agas. Ala, tasakbay nga agrubuatat. Bilinak ni Maylin nga isupay laang ti makaamo dito'y balay. Kan isupay laang ti mga sikasukan ka, bayat ti kaawan ko. Aduhin ti kanan kang tumarang manong. Inyot kundi ti kwarto yung. Tapno saan kan arumwar. Agamanak. Idi sumlatan di talamiseta. Siyaktulatan ti makamo. Wen, manong. Sige, manong. Agsubli ako ni store. Taamangan no adda gumatang. Mabit lang.
Awan ka di boyfriend mo. Ngayon bati may lugar yo? Awan, Manong. Apay ka di. Ako awan. Nadamag ko lang. O sige. Rumor ka nga rodan. Manong, kumusta tirik nam? Atuyan ti ka nam. Malamlamin na kading. Ay, mabiit lang, Manong. Dublik ti ulas mo. Sige man nga rodading ko. Talaga malamin na ka. Aday ta. Kasano da ituhin, Manong? Anyang ang karamidag. O sige, arakupan ka langan. Aday ta, inarakop ka. Tapno bumara ti bagim. Pare, nasayatan na kasublikan. Ngam nasaysayaat ko ma, no naging nanakapay. Karkaroon nga sakitak no dakin jay balay pare. Sige, pare. Panawan ka pa dito ya. Taituloy ko ter aramidag. Nasa isayat na dito yak pa lang. Diyak mo tiramidag. Kasla diyak kaya tang gagawid. Makonkonsin siya tunggal makitak ti asawak. Dahil jay tumataylin. Kinunana pa'y akras na ka na. No apay mo't ngamin nga inarakop na. Manong, naimbag na nag-awit ka. Kaya't ka kumakasarita. Amok alikliklikan na. Manipod adan na pasama ka data. Pakawanan na ko ma, Maylin. Ang nailaw anak lang. Amumot nga dasawak. Kat makunkonsin siya kiti inaramid ko. Sana rumbang nga inaramid ta dayjay. Maawatan ka, Manong. Mabalin ko mo't kumalipatan tinapasama ka data. Tamabainak ka ni Manang Adora. Ngam ti problema kita kat masigbugak. Anya? Awan. Anya ti aramida kita. Kagura naklaki ti dagiti dadakkel ko no agawid ka masikog. Ang mga nulaksiden dakpay din nga anak. Di ka madanagan. Tulungan ka. Saan ka baybayan? Ket sapay la ko matauman nugot ka iti isingasing ko ha. Daytoyan ti amok a kasayatan na solusyon. Kasayatan para kada kayo. Anya dayta? Manong? Sakbay amadlaw ti sikog mo. Agpakada ka ni ti asawak. Ibagam nga gawid ka. Bueno, makaamukan iti rason mo. No sa dino ti papanam. Siyak ti makaamoy ti paginam. Aging gang agpasngay ka. Inton makapasngay ka. Alaak ti ubing. Ket ni Adora ti agbalin ngay nana. Tulungan ka nga gabrod. Inton makaabrod kan. Di tanto umutin ang mapukaw ti komunikasyon ta. Pangasim. Tauman nugot ka. Sana ka makaturturog. Gapoy ti dayto ang naramid ko. Ket ulit at ti dumawat iti pamakawan mo. Tangayawanan ni Maylin. Akad kadwan bakit? Kasawak ni tatang nga isupay ti kadwan. Total awan mat araramidin na. Ken tapno maliklikan ti kanayon na panaginom na. Kat no manugot lakit di anak ay. Apay kit din nasaan. Ay, maikawa ang agmay-may sa manin na kanayon dito'y balay. Ingka kat agida sa rin. Kalpasan na. Inak to manan agtrabaho. Kaano nga rod tiyo umay ni tatang? Dagasekton, takasawak sakbay ang mapanak iti trabaho. Ibagang umay tulatan dito eh. Nangalaang itiday tanga ubing lakay. Awan matungtungan ta mga punta. Dahil tangarot bakit? Ang biglaan ngamin ngayon bagada kanyak. Kasi mo't dyan naganak, tabalasang. Isoday jay, nagbirok iti mangampun iti anak na. Naibaga ti katrabaho kanyak, tabarkada kanu ti kabsat na. Kasta ka di. Anya day ta. Babae, wano lalaki. Babae. Sakluto ma. Oh, ate. Nagpintas ngobing.
Kasmat lang iti kapintas mo, bakit? Nagpintas kan nagpudaw nga ubing. Apay ang nagampon ka pa'y lang, iti saan mo matakap kapin ano nga ubeng. May mayat kumamot laeng, nui kanak iti apawa, nagtawad kan ka. Tatang, aday bagak kada kayo. Ngem, sikreto lang dahito ya. Ha? Anya day tabaraw? Pudpud nung apo ko yung tinsangpot kong ubing. Anya? Sino ti inana? Ni Maylin. Di balasang akadwa ni bakat ija story di. Aniya? Nagturid kamitin anang loko iti asawam. Kasano numaamuan na? Aga broden ni Maylin, tatang. Iso din ang tumaamuan. Anyalakit din ni tatang. Gaputan mo na nga, dak. Pimanaw manan. Ay na, bayam kadilatan ni tatang. Uray kat sagpaminsan laang mat nga agaliwaksay. Manong Alex, manang Adora. Ah? Ni tatang yaw. Nabartak ija istor ni Nana Midda. Ha? Ha? Ibagbaga na ijay, aputot ka nun ni Manong Alex, ti maladaga ngayon sangpot na. Ano? Ano? Ado ka di ti tataw, ijay? Adua. Nairanaan na panak gimatang. Kat nangag ko dayta ngay bagbaga na. Apay, pudno ka day, aputot mo jay maladaga ngayon sangpot mo, Manong. Ha? At tinasayat, agapit kan. Tainak sukunan ni tatang. Nalaos tigura kanyak ni bakit ko, idi naamuan na ti pudno, Mr. Lonely. Ngam nagpakumbaba aklata. Uray agkakasakit abalikas ti mangmanggagaken kwa na, inanusak ket nagkidawak iti pamakawan, iti namin ano adaras. Ngam uray nugura ti pakpakita na kanyak, impatig na ti ubing. Gapo tanayat ken nadungo kadagiti ubing. Ita, agtawanan iti pito ti anak mi. Ket makunak ang napakawan na kon ti asawat. Gapo ta nagsubling ti sigod apan nakilangan na kanya. Tuy pagayam mo, Alex. Alex, pagayam ko agyaman na kiti dahito apakasaritaam. Ket ti makunak, naghasat ka, ta napakawan na ka ni bakit mo. Ken ammom nga inator ti bidot mo. Tao tayo laeng amakarami iti basol. Ngam no si pupuso tayo nga kitaw iti pamakawan, awan papanan na, no di mapakawan na tayo matlaeng, di nakabasulan tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alex, manipod Baguio City. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely, inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon Virgie Paclay, musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alice at taga-probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Istrikto, naunget ken seloso ti asawak. Ket umapalak no adda makitak a lalaki anaanos iti asawa da. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Alice dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nagbayag kan anapan nakitsinda. Itahayak pa nga agururay kan ka. Nagbayag met nga rod anapun no tay tricycle ang nagluganak. Di met agandar no kurang ti kargana. Nagadula kat arason mon. Day tala ka na yung tirason mo. Amangan mat, no adamat ang lalakim. Nagalas metten ti kastang ibagbagam kanyak. Anya ti pagkit kita am kanyak. Anya tamok ngay. Amangan nulit piputan nak. Awan ti mading aramid ko. No awan mading aramid mo. Di ka nga rod agladaw-ladaw at sumangpat. No kastarumar ka. Apay ay apasaray adda papanak.
Ket kanayon apad padarasan nak nga agawid, ket awan met mading aramid ko. Saan ka di amabalin atunggal adda papanak? Ket saan nak nga apuraan nga agawid? Nagadupay lang nga ibagbagam. Ingka katagluton, tamabisina ka. Nabambanog gatawa na garado. Adda tinapay dita. Mangan ka pay laeng iti tinapay. Imbagla at tamudpud mo iti bisin mo. Ay na. No amum kumamat ti agawid ang nasapa. Saan kumamat ang mabisinan ti tao? No apay ket ngamin adi mo ang muti agluto iti kanam ah. Nita, kaya't mo tatapisin ka ah. Sige, tamapan ako ng agluto. Apay manin anak kami suot kayo, nanang. Masurunak nga rod iti amam. Apay manin aya. Kasano ket tunggal adda papanak. Kas laururasan na ti irurar ko. Maladawak labasit. Kas taunay nga ungetnan. Saan kayo pay laan na iruwam ka ni tatang, nanang? Amo yung matakas tati ugali na. Sipod ubing kami. Ay, maumuma ak nga roden. Saan kayo ang maumuma ah? Nay, panawan kayo manen. Papanak iti trabaho. Inton umay ambulan manen ang makaawidak. Dudwa kayo manen dito'y balay. Ano sak ati amayo, aging ga iti kabailak. Ngam no jak maano sanen, panawak. Anya? Kat, papanan nyo ngay? Kumpurmi di na. Ay, di kay agar aramid nanang. Ang mga numabagtit ni tatang no panawan nyo. Apay kumamot ang mabagtit ngay. Wan tamano lang nga oras asaan na kayo ang makita kat kastaunay nga aburido nan. Daytan tulakid din manong nga aldaw asaan na kayo ang makita. Anya? Mga nak kami kano iti bunyag kinitan niya. Agpabunyag ni Saling, ket innala na kami aninang kinitan niya. Kano? Inton Sabado, kayat mo ti sumurot. Anya nga ti aramida katjay. Agmulak langan iti kamote. Ket addaken ka no di mo kayat ti sumurot. Saan ka manan nga agbaybayag ijay? Nunalpasan ti pabunyag, agawit ka adagos. Ketwan anya ngay kumati aramida kijay. Agsabay kamin tumetlaang kinitan niya nga agawid. Sakbay a pumanaw ka. Sa pamon ti agluto, tama nga numabisinan manan dataon. Wan, boss! Naa, mangas asar ka kadi. Ibagbagak ti pagsayaatan. Ngam, buskong kunamkit din. Apay, madiaya di imbagak. Madi nga road. Gaputakas lang nasakit tinakam mo ang maibaon. Nek, da kayo mo ti masabat ko nanang. Papanan nyo ngay. Mayat mo ti pormayo ita. Mga nakak iti bunyag, anak ko. Apay nga rod adiyo insurot ni tatang. Inton kwan, agatap manan kada kayo. Imbagak asumurot. Ngam di namot kayat. Agmula kanulaangan iti kamuti. Sige, ngam saan kayo manan nga agpakarabi nga agawid. Amangan no agapa kayo manan. Amkak nga amangan no makabil na kayo. Ha? Padasan nakakabilan tapanawak. Anya? No kaano alim makay kan bimakit kayo? Iso ti panang panaw yu kan ni tatang? Mapana ko nanak ko. Ang mga nuur-urayan na ko ni Tanya. Sige nga rod nanang. Aganad kayo. Na, nimit Lawrence nagwalwalis iti paraangan datan niya. Ay, asid dakman. Naimbag abigat mo, kabsat. Kastamat, kabsat. Nakarubat ka din ni Tanya. Bakit? Adan ni Alice. Ay, paunagam dito ay lakay. Dumanon kalatan, Alice. Tayo tuloy ko pa'y tagwalis. Imbag man tasikat agwalwalis. Syakit na sapa ak anagreing. Tapno matrabaho kamin at trabaho ijay balay sa ak pumanaw. Nagbayag mat ngamin nga gunggunay ni Tanya. Isu asakon ati mga ramit ka dagiti trabaho na. Imbag pa'y ni Tanya. Apay, ni Paul, saan nga gwalwalis aya? Ay, pulos. Masapol asyak amin ti agtrabaho iti uneg ti balay. Ay na, makabadnog mati magmag na. Sapay ko't nagpudot. Dumagas ta pala ija balay, tada ice cream ija ref. Aga ice cream tapay sa kaagawid. Ay na, saan ang Tanya? Nabsugak matlaangan ijay bunyagan. Alakit din. Agpalamis talaang mat. Apagbit lang. Alaman laangan, amangan ngamin no agungot manin ni Paul.
Apay mo't nga gungat. Agungot day dyan, numabaybayagak iti papanak. Imbagkit di tasaan naungot nila kay mo. Ay, sus, nasingpat nila kay ko. Di nakbibiyangan iti kayat ko apapanan. Ken kastakmat ken kwa na. Jak mo bibiyangan iti papapanan na. Ay, imbag siyak ngay. Arigla urasan na kunti asawak no kas di arumwara. Di isumat ti aramidam no rumwar. Saan mat nga rod ang managruar? Kay kayat na nga ijay bangkag ti ayan na kanayon. Kastaya. Ibagamlatan adi magas ka dito'y balay biet na ginanaka. Saan mat siguro nga gungat dayjay? Alaman lang. Adda ka men lakay. Irwar mo man dya ice cream di taref tag palamis kampay ken ales sakbay nga gawed. Bakit? Mabidlan. Ay na, ibaon-baon mo mitlatan nila kay mo. No siyak siguro ti mang ibaon kin ni Paul. Sigurado binugkawan na kun. Ay, awan problema no ibaon ko. Nasingpet nila kay ko kunakmanan. Nagswerte ka matan iti asawan. Kuma, kastamot ni Paul. Anya kami ti ugali ti asawa maya. Ay na, nakaungungot. Nagistrikto kan nagselusog. Anya? Kabaliktad nga rod ati ugali ti asawa. Iso nga rod nga umapalaklaunay kan ka. Ito yung ti ice cream. Palamis kayon. Ay na, agyaman naklaunay, Lawrence. Si kapayin tinagidasar. Awan anyaman na. Malala, manganta nga rodan tapno saan amarunaw to ice cream. Kumusta ang itinapanan nyo, nanang? Ayos laang mo, tanak ko. Kat, saan manan ang nagungot ni tatang, idisimmangpot kayo? Saan mo't? Nailutwak mo't ngaminan iti kanan na, sakbay apim manawak. Kunaklakit din no, nagungot manan. Ay, no apay kit di akas di amayo Imbag pa'y di asawa ni Tanya, ta nakasingsingpot ka nakaanos. Ay, nakaapapal dagiti kas di kasingpot ti asawa na. Itaka di pa'y nagreklamo kayo? Wan umapalak nga rod. Nasingpot mo't ni tatang kad, basta surutan nyo laang amin nga ibagana. Kas jelatan ngag nanayon? Katanya nga rod ngay, manumutan atawan nga agasawa kayo, naanusan nyo mat. Ay, naanak ko, maakon iti kasjay nga ugali ti amayo. Hello? Nanang, agawid na kita. Umay kayo kung masumabat iti palingke. Taggatan tayo iti masapsapol di balay. Ay, naanak ko, sapay awan ni tatang mo dito'y balay. Kasanuak ngay nga agpakada. Sana bali ata siyak matikadwayo. Agrubat kayo kit din, ta sumabat kayo iti palingke. Ala ang arod, no isuti ko naman ako. O sige, urayin kayo iti palingke. Sige nga rod, anak. Bye! Oh, ada ka di pagatan niyo, nanang. Awanan, anak ko. Gusto dagituyin aginatgatang mo. Sigurado abirbirukan nak ni tatang niyo itan. Panunutan nyo, ananang. Ang mga no andapay nalipatan nyo. Bayan nyo kadipay lang ni tatang. Syaktong di makaamo ang makisaukan ko na. Awan matan tinalipatak iti panagkunak anak ko. Sige, intayo nga rodan. Nagkunakan ka mabalin mo latante pumanaw dito'y balay, adi ka nagpakada? Imawag nga minti anak ta. Nagpasabat ijay palengke. Uray pay. Inuray na kumaa, ta nagpakada ka. Saan kat api manaw kalatan? Ay na, pasensya kayong tatang. Sana bali tasyak matikadwa ni nanang. Uray pay. Apay, di yung mapanunot nga agdanda nagakmat? Kunaklakit din doon yan tinapasamak itinhayo. Ay, nagalas ti ugali yo. Di yung mapanunot ang madandanagan matikabalayo. Ala, pasensya kayong tatang. Saan to na maulit? Kaslawan kabalayo itinaytangar aramidin nyo. Kita kayo manlangan. Nakaungatan ni tatang mo. Kunak tumak ngamin nga agungat. Mapukaw tumat laang ti ungat na, nanang. Ag sorry kayo latan, no kasjay nga agong ungat. Ne, si kamot gayam Tanya. Ay na, pasensya ka na, Alex. Awan ngamin sa bali apang iyab ka sa kiting marikrik na. Apay, anya tinapasama.
Ala, umunag ka man pa'y. Tapno saan ad iti ruangan ti pagtungtungan ta. Sige, agtugaw ka. Agyaman nakalis. Ita, anya ti problema. Natiliwak ni Lawrence. At dagayang babae na. Nabayag-gayaman nga na babae na. Ingamitak lang nga natakwatan. Apalak man laangan ti kinasingpot na. Ngam addagayang babae na. Wan nga rod. Isusiguro ang nasingpot kanyak. Tadagayang mading aramiden nan. Jakla impagarup akas tagayam ti aramid ti asawan. Nagsakit tinakam ko itinamok. Kat, anya nga iti planom ita. Jak nga rodam mo. Basta dito'y tinapanunot ko nga umayan. Takayat ko gayab kas ti sakit tinakam ko. Mabit lang tayalaan ka iti mainom. Pagkalma ang pailaan tariknam. Pasensya ka na, Alice. Tawad sa bali, apapanak. No sana dito'y ayan mo. Bun, awan anyaman natan niya. Bakit? Anya ka no ti problema ni Tanya? Adda ka no babae nila kay na. Anya? Ay, dayta katirigat ti managruar nga asawa. Makabirok iti pakasulisugan na. Wan nga rod lakay. Apapalaklakit din ta nagsingpot kinitan niya. Gayam, adda madi nga aramid na. Isuasaan ko mga agsaksakit tinakam mo kanyak. No kayat ko akanayon nga adda ka dito'y balay. Tadyak kayat amakabirok ka iti pakasulisugam. Pasensyakan alakay. Numasursurunakin ka gapo iti ukalim. Ngam ita, kay kayat kun ana istrikto ti asawa. Ngam tay agbabae nga asawa. Pasensyakan bagat. Numasubra at numaminsan ti kinaistriktok. Ngam para kan kamot lang ti araramidak. Gapo tanapatag kaunay kanyak. Ngam damagan ka man lakay. Anya ti damagam bagat. Awan ka di ti planong nagbabae. Si kamot. Kasano ko mga agbabae at ngay. Katjak to pa'y rumrumwar. Bangkagla ka na yung ti ayan ko. Saan ka madanagan? Tasikalaan ti inay ayat ko, bakit? Awanan sa bali akayat ko, no di si kalaan. Agyaman naklakay. Jakmut nga taam mo ti aramidak. Numadamag ko nga da sa bali a babae. Saan ka madanagan, bakit? Tauray kastuyak nga asawam. Amok met a panunutan, tinasaya at kansaan. Ita, naawat kon ti kinaistrikto ken kinasiloso ti asawak, Mr. Lonely. Kayat kon ti kastoy nga ugali na, ngem ti agbabae. Tuy pagayam mo, Alice. Agyaman pagam Alice iti dito apakasarita ket ti makonak, sa bali lang tinagawatam iti kinaistrikto ti asawam. Ngam no nalpas kayo na nagasawa, rumbang lang aging nanos kayo, aging ga akabalan nyo. Saan ko maasina adagos, ti panunutin tayo, a solusyon. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alice, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang trabay na imbag nga oras kada kayo amin.